ʻOia, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei, e mai roto atu i te pū o te haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. I roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa, te parau nō te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa parau nā te Atua, mai roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E hinaʻaro nei au, tō mātou manaʻo e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, e nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e tae noa atu i rāpae mai Pōrīnetia, ʻo rātou hoʻi ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei mau tuhaʻa, e tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na pāʻatoʻa ʻoutou i te mau motu ātea, mai Raro Mataʻi, tae noa atu i te Tuamotu, Nuʻuhiva mā, e tae roa mai i te Tuhaʻa Pae, e ʻo tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai, tauturu mai te Atua ia tātou. E faʻatae atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu e tāpeʻahia ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. E ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai, e tāmahanahana mai te Atua ia ʻoutou, e haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taote, te mau utuutu maʻi, i roto i tā rātou mau ʻohipa e rave ra. E ʻoutou atoʻa, e tāpeʻahia i te mau, i Nuʻutānia, e i Tātutu, e te vāhi tei reira ʻoutou, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te faʻaroʻoraʻa mai i tāna ra parau mau. Nō reira, i teie taime nei, i roto i te pū nei, tē vai nei nā mua roa te taeaʻe Vincent, pihaʻi iho iāʻu, ʻia ora na, taeaʻe Vincent. E, ʻia ora na, māuruuru te fārereiraʻa. ʻOia, māuruuru, e rotopū atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei, te ʻorometua Didier, mai Moʻorea mai. ʻIa ora na te ʻorometua Didier. E, ʻia ora na, ʻia ora na Sam, ʻia ora na Papi Vincent, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau. E fānaʻo rahi teie tā tātou e fānaʻo nei, i roto ia te mau rāveʻa ʻāpī nō te tau, e ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia parare haere i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Māuruuru ā. ʻOia, māuruuru te ʻorometua i te ʻāmuiraʻa mai i teie poʻipoʻi nei. E faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna, ʻoia tō tātou ia taʻata haʻapaʻo mai nei te mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe te mau tuatāpaparaʻa ʻia purara nā roto i Pōrīnetia tāʻatoʻa nei. Nō reira, nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu, e arataʻi i roto i teie hora, i roto i tāna ra parau mau. E hou rā tātou haʻamata atu ai teie nei tuatāpaparaʻa, hou tātou heheu ai i te parau nā te Atua, e te tahi atoʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻoutou e manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa nei tā ʻoutou, e teie ia te niuniu, e nūmera e nehenehe ʻoutou e niuniu mai, ʻoia hoʻi, te nūmera 40 45 59 e 60. Mai te peu manaʻo noa atu tō ʻoutou. E, nō reira, hou tātou haʻamata ai, e ani ʻoe te taeaʻe Vincent, nā ʻoe e ʻōmua mai i tā tātou ʻāparauraʻa, tuatāpaparaʻa i parau nā te Atua, nā roto i te pure. Māuruuru. ʻOia mau, pure tātou. Tō mātou Atua e Iehova, māuruuru ā tātou i fārerei i teie poʻipoʻi. ʻUa hinaʻaro rā te manaʻo e tāparu iā ʻoe te Atua, mai te peu noa atu tē vai ra i te mau ʻohipa e haʻafifi ra i tō mātou feruriraʻa, e tāpūpū, ʻia māramarama mai te mātou parau roto i Ietu ʻāfaʻiraʻa i niʻa tātou, e te mau māuiui tāna e faʻaruru. Nō reira tō mātou Atua Iehova, ʻia faʻahiti mai ʻoe i te mau parau, nō roto mai tō ʻoe Vārua, ʻia nehenehe mātou ʻia māramarama te hōhonu, e te ʻohipa tā ʻoe e faʻatupu nā roto i tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu, e te māuiui o Ietu, e haere ra i niʻa i tātou. Nō reira mātou, te mau tāvini, e mai te rāveʻa nō te haʻafaufaʻa tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi, nō rātou e faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mātaʻitaʻi mai ra, tae noa atu tō mātou te haʻapaʻo te parau nō te faʻaharuharuraʻa i roto i te rātio. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi mai mātou i teie poʻipoʻi, nō tā ʻoe parau tiʻa, e tā ʻoe parau mau. Nō reira, te Atua fāriʻi mai tā mātou aniraʻa i roto i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia nei, mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, mai te mea rā, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa 12 nō te hepetoma nei. ʻOia, i roto i teie nau ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai, e Tiurai, ʻĀtete, Tetepa, e mai te mea rā, teie hepetoma i muri ia tātou nei, te hepetoma hopeʻa ia nō te hōʻē toata. E tātou i te toata tāʻatoʻa, te rahi, te tuatāpaparaʻa tei roto ia te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi, e tā tātou ia tuatāpaparaʻa. E te hepetoma nei, te tumu rahi, te tumu parau rahi nō te haʻapiʻiraʻa, i roto i te hepetoma, terā ia, i roto, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te haʻapiʻiraʻa 12, haʻavāhia, e faʻatataurohia. ʻOia, tei niʻa iho noa hoʻi ia te parau nō Ietu. E te ʻīrava tāmau, te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou roto i teie hepetoma tāʻatoʻa nei. E te taeaʻe Vincent, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou? ʻOia ia, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e tae ra i te hora 9, i roto i te Mareko, pene 15, i roto i te 34. Tuʻu atu, ʻua piʻi hua atu ra Ietu, nā ʻō atu ra ē, Eroi, Eroi, lama sabaktani, teie hoʻi te auraʻa o taua, te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai iāʻu? ʻOia. ʻOia, māuruuru, te ʻīrava ia hōroʻahia mai, e reo ia nō Ietu i te ʻōna vairaʻa i te tātauro. E terā ia te mau manaʻo. Nō reira, e te ʻorometua Didier, e nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai te mau tuatāpaparaʻa, i roto i haʻapaʻohia mai, ananahi mai, e te mahana? E, māuruuru maitaʻi ia, ʻoia ia. Tē ʻitehia ra te tuhaʻa nei ia, te huriraʻa pereue o te taʻata i te taime nei. Nō te mea, te taime teie o Ietu i ʻāfaʻihia i mua i te mau ture, nō te ʻōpuaraʻa e haʻatae i te ʻōpuaraʻa ʻoia nō te haʻapoheraʻa iāna. Mai te ʻōmuaraʻa mai teie toa tā tātou te ʻōpuaraʻa te mau tiʻa faʻaroʻo nō te haʻapoheraʻa ia Ietu. E ʻua tae tātou i niʻa iho terā pene e tē tāpae ra tā rātou mau ʻōpuaraʻa i niʻa iho te vairaʻa nei. E ʻite-atoʻa-hia ra i roto teie nūnaʻa rahi, te huriraʻa pereue mai tā i faʻahiti anaʻe nei. E aha te parau tā hinaʻaro ra parau? Tau mahana riʻi nō nā mua. Tau mahana riʻi nō nā mua i roto ia Mareko pene 11. Teie ia hūroʻaraʻa rahi mā te piʻi ē Hōtana, tamaiti a Tāvita. ʻO rātou tei faʻauta iāna i niʻa iho i te tiʻaraʻa mau o tei pāpaʻihia ana. E ʻū nei tē ʻitehia ra ē tē taui riʻi ra te taʻiraʻa parau. E inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te parau nō tō Ietu ʻāfaʻiraʻahia i mua ia Pirato. Tē uihia ra iāna, ʻo ʻoe te ariʻi o te mau ʻāti Iuta? Tāna pāhonoraʻa tē nā ʻō ra ʻōna i roto i te ʻīrava 2 ē, ʻoia mau tā ʻoe e parau mai na. Mea huru ʻē roa teie pāhonoraʻa tāna. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia te pāhonoraʻa tāna, ʻaita ʻōna e parau ra ʻaita, ʻaita ʻōna parau ra ē ʻē. Tei roto rā terā uiraʻa ē, tei roto rā, tei rōpū rā ʻōna te pāhonoraʻa nō te aha? Mea faufaʻa roa i teie nei tumu parau. Nō te mea ʻa tahi roa, i ʻore ʻōna e pāhono noa, nō te mea ʻa tahi roa, e ʻere ʻōna te ariʻi noa nō te ʻāti Iuta. E ariʻi rā nō te mau ariʻi, ʻoia atoʻa nō Pirato. Hōʻē tumu terā e ʻore atoʻa ʻōna e pāhono. E ʻāpiti, mai tā tātou i teie nei, mea haere mai ʻoia faʻatiʻa, faʻahaere i niʻa iho te vairaʻa, teie parau o te Metiaraʻa mai te faufaʻa tahito mai ia, e ʻinaʻi ana i tōna taime. E tē haʻatupu ra ʻōna te ʻohipa i tohuhia ana. E ʻua ʻite tātou te parau nō te Metia, e au hoʻi iāna ʻia pohe. ʻUa tohu, ʻua parauhia nāna terā parau i roto ia Mareko te pene 8. Terā taime e ui ʻōna i tāna mau pipi ē, ʻo vai rā vau nei tā te mau taʻata e parau ra, e ʻo vai rā vau nei tā ʻoutou parau nei. ʻO Petero tei pāhono terā parau, ʻo te Metia ʻoe, te Tamaiti a te Atua ora ra. I muri noa mai i tēnā tuhaʻa, tē faʻahiti ra ʻo Ietu te parau nō te poheraʻa, te parau ia nō teie Metia, tā Pauro, tā Petero e faʻahiti na. E muri faʻahou mai i teie faʻahitiraʻa ʻōna tōna parau poheraʻa, tē tāpeʻa mai nei Petero i teie parau tāna i hia parauhia. Te hōʻē tumu ia ʻoia e parau ai, ʻoia mau ia tā ʻoe e parau ra ia Pirato nō te aha, nō te mea hōʻē Metia, ʻa tahi roa e ariʻi ʻōna, e ariʻi nō te mau ariʻi, e ʻāpiti, ʻia riro ʻōna te Metia, e ʻere ei ariʻi noa, ei ariʻi rā nō te ʻāʻau. Nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi iāna ei ariʻi. Nō terā hōʻē tumu atoʻa ʻaita atoʻa ʻōna i pāhono roa i teie nei, i pāhono ʻāfaro noa ia Pirato. I muri noa mai tē vai ra terā ʻohipa e peu ʻētene teie mai te tau mai ia. ʻIa tae te hōʻē tau e tē vai ra e tuʻuhia hōʻē taʻata ʻino, ā? E te ʻohipa ia i tupu mai i roto teie ʻōmuaraʻa o teie pene 15, te parau ia nō Paranapa. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia teie parau te taʻata Paranapa, e taʻata ʻōrure hau teie taʻata. Taʻata ʻōrure hau i te hau Roma. E te parau nō te haʻapoheraʻa, E ʻa tahi roa, e taʻata ʻōrure hau hoʻi ia nō te hau Roma. Te auraʻa ra, te auraʻa ra, i roto i te taime māʻitiraʻahia te māʻitiraʻa, ʻua māʻiti teie nahoʻa taʻata ia Paranapa, ʻaita rā i māʻiti ia Ietu. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia roto te, mea ʻē roa teie parau nei, nō te mea terā ʻoa Paranapa, e ʻoa Aramea, e teie, te auraʻa teie Paranapa, apa, papa, metua tāne, e para, e tamaiti. Paranapa tōna iʻoa te tamaiti a te metua. E ʻoia atoʻa ʻo Ietu, e Paranapa atoʻa ʻoia, te tamaiti a te metua. Tē ʻitehia ra te hōhoʻa ʻuna nei, te aha e parau nei. Tē ʻitehia ra hōʻē parau ʻuna nei. ʻUa nounou aʻe rātou i māʻiti teie Paranapa i terā Paranapa. Tē ʻitehia ra ē, i roto i terā māʻitiraʻa tā rātou, tē ʻitehia ra ia rātou tō rātou metua, teie ia Paranapa. Teie Paranapa, ʻo tei ʻōrure hau nei te hau Roma, e tei roto hoʻi ia te manaʻo nō te faʻaoraraʻa mai ia rātou, nō tō mea hoʻi te manaʻo, terā tīaʻiraʻa maoro tō rātou i te hōʻē ariʻi, e nehenehe rātou e ora mai nā roto i te mau haʻatītīraʻa o te mau nūnaʻa ʻē atoʻa. Tā rātou ia māʻitiraʻa, parau rahi terā i faʻahitihia inanahi nei. Teie parau nō te taime hoʻoraʻahia Ietu. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia i roto i te parau nō Pirato, i te mea ra ʻaita tōna hinaʻaro roa ʻia tupu teie ʻohipa. Te vāhi pāpū ra, te parau a te Atua ʻia taoʻahia i niʻa i te vairaʻa. Hinaʻaro tātou ʻaore ʻaita, e taoʻahia hoʻi. I hiʻo mai nei tātou i te vata hepetoma mai aʻe nei, terā pene 14. I parauraʻa, teie parauraʻahia nō Iuta, parauraʻahia ia Iuta ē, mea maitaʻi aʻe, mea hau aʻe ʻahiri teie taʻata ʻaita i fānauhia. Teie tuhaʻa parau nei te haʻapāpū ra ʻōna, e ʻere te ʻōpuaraʻa nā te Atua terā, e ʻia faʻaʻohipahia Iuta nō teie nei ʻohipa ʻia pohe. Te vāhi pāpū ra, e au hoʻi ia Ietu ʻia pohe. Mea mau, ʻua tohu haerehia nāhea te hōhoʻa ʻōna e pohe ai. ʻOhipa ïa ʻo tei tupu, e ʻere rā nō te mea ʻua tohu i te Atua, e tupu e mea te reira ʻaita. ʻUa ʻite rā te Atua ē, te ʻohipa e tupu mai i niʻa iho ia Ietu, e taoʻahia ïa te parau i niʻa i te vairaʻa. Terā paʻi ïa tāʻu manaʻo poto nō te taime nei, nō te ʻōmuaraʻa tā tātou nei paraparauraʻa nō teie mahana, e tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, ʻorometua Didier, nō reira, tā tātou e hiʻo mai inanahi nei, i teie mahana nei, tō teie mahana, te tumu parau i hōroʻahia mai, ʻua ravehia mai i roto i terā ʻīrava, i te Mareko i te pene 15, te ʻīrava 18. Teie ïa te manaʻo i rohi mai, e upoʻo parau nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei. I te vāhi tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, ʻua nā ʻō atu ra iāna, ʻia ora na, e te ariʻi o te ʻāti Iuta. Tā tātou ïa tumu parau i tāpeʻahia mai te haʻapiʻiraʻa tāpati o teie tuatāpaparaʻa. Nō reira, te taeaʻe Vincent, tei roto tātou i te reira, tā tātou tuatāpaparaʻa, te Mareko i te pene 15, mai te ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 20. ʻOia. E taiʻo atu paha te ʻīrava, ʻia oti te manaʻo. ʻĪrava 16, Mareko pene 15, mai te ʻīrava 16, e tae mai te ʻīrava 20. ʻUa arataʻi atu ra te mau faʻehau iāna i roto i te vāhi i parauhia ra e Peratoria. Haʻaputu ihora e pupu faʻehau atoʻa i reira. ʻUa faʻaʻahu atu ra iāna i te ʻahu ʻura. ʻUa haʻune ihora i te hōʻē hei rāʻau taratara, tuʻu atu ra i niʻa iho i tāna upoʻo. E te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō atu ra iāna, ʻia ora na, e te ariʻi o te ʻāti Iuta. ʻĪrava 19, ʻua papaʻi atu ra rātou i tāna upoʻo i te ʻāʻeho. Tufa atu ra i te huare i niʻa iāna, tuʻu ihora i te turi i raro, e tāhopu atu ra iāna. E te ʻīrava 20, i oti aʻera tā rātou tāhitohitoraʻa atu iāna, ʻua ʻiriti aʻera rātou i taua ʻahu ʻura ra, faʻaʻahu atu ra iāna i tōna iho ʻahu, arataʻi atu ra iāna e faʻatatauro. Nō reira, Vincent, te uiraʻa i hōroʻahia mai, e aha paʻi te huru o teie mau faʻehau i niʻa iho ia Ietu? E aha te tahi mau manaʻo e nehenehe e faʻahiʻo mai ia tātou nō te ʻohipa tā te mau faʻehau i rave na? Māuruuru. Māuruuru ā, i te uiraʻa, ʻoutou e taʻu taeaʻe, te ʻevaneria a Mareko, te ʻevaneria poto roa aʻe i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E? Mataio, e 28 pene. Mareko, 16 pene. E Ruta, 24 pene. E Ioane, 21. Nō reira, e taiʻo anaʻe mai tātou i te Ruta, tē vai nei te tahi mau faʻahitiraʻa parau, ʻaita mea ʻo Mareko e faʻahiti, mea, tē faʻahitihia ra i te puta, ʻaore te ʻevaneria a Ruta ra, e ʻo Mataio, e ʻo Ioane. Nō reira, nō tātou, e tae noa atu te mau faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra, faʻaitoito tātou i te taiʻo teie maha ʻevaneria. E maha puta, nō te aha, nō te mea, te reira tō tātou manaʻo, e rā nei, mea faufaʻa rahi roa. Nō te mea, i ananahi ra, ʻua hiʻo mai tātou i te parau, nō te, nā e parau, ʻo te ariʻi ānei ʻoe o te ʻĀti Iuta, i ananahi ra. Tei niʻa iho tātou te reira tumu parau, e teie mahana, tē nā ʻō ra, ʻia ora na te ariʻi o te ʻĀti Iuta, e? Nō reira, i ananahi ra, tē vai ra terā fifi i rotopū ia Ietu, e te mau parau tahuʻa, faʻatere o te ʻĒtārētia, te mau ʻĀti Iuta. E, ʻite ʻoe taʻu taeaʻe, nāhea e parau na, teie paʻi mau taʻata, ʻua faʻaoti rātou e parau i ananahi ra, nō Ietu. E nē, ʻua ʻite tātou ē, ʻia tae na e te ʻōroʻa Pāta, tē vai ra paʻi te faʻanahoraʻa, tā rātou e faʻanaho, par exemple, c'est gracier, tē vai ra roto te hau farāni, te mau pātereia, tae na e hōʻē taime, e nāhea e parau na, haʻamāmā, ʻaore faʻaʻore rātou te utuʻa a te mau feiā tāpeʻahia, ʻaore haʻapohehia. E hōʻē ā te reira peu, e te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Nō reira, i te taime, tae atu e te taime i reira, e nāhea e parau na, e faʻaora e te tahi, ʻaore rā haʻapohe. Tē tuʻu ra ʻo Pirato teie faʻanahoraʻa i mua i te mau parau ʻĀti Iuta. Tē ani ra paʻi ʻo Petero, mea ʻo Pirato, ʻo vai tā ʻoutou hinaʻaro ʻia faʻaorahia, gracier? Nō niʻa i te, niʻa i te tātauro. Nō te mau ʻĀti Iuta, teie te tahi taime, teie te taime e ora te faʻaoti tā rātou ʻōpuaraʻa. Tē parau ra Pirato, tē vai atoʻa nei te taʻata, taʻata ʻōrure hau, taparahi taʻata. ʻO vai tā ʻoutou hinaʻaro ʻia faʻaorahia i te pohe tātauro? Ietu, ʻaore rā ʻo Parapa? Faʻaoti atu ra te mau parau ʻĀti Iuta. E tuʻu ia Parapa, e haʻapohe ia Ietu. Tōna nūnaʻa terā e faʻaoti ra, hōʻē faʻaotiraʻa nō Ietu. E ʻere nā te Roma e faʻaoti parau nō te pohe o Ietu, nā te ʻĀti Iuta. E te reira te vāhi peʻapeʻa, ʻia hiʻo na mai tātou, te nūnaʻa o te Atua faʻaoti ʻia taparahihia ʻo Ietu i niʻa i te tātauro. Tē ui ra paʻi ʻo te tahuʻa rahi ia Ietu, tē ani ra ʻōna. E tamaiti, te Metia mau ānei ʻoe? Tē haʻapāpū ra Ietu i roto i te Mataio. E? Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Mataio, te ʻīrava 64, te pene 26, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻoia mau tā ʻoe e parau mai ra. E faʻaʻite atu au ia ʻoutou, eʻita te taʻata, eʻita ʻoutou e ʻāmuri atu i te Tamaiti a te taʻata i pārahi i te rima ʻatau o te Atua, e haere mai, e haere ʻoia mai roto mai i te ata. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, pēnei paha te mau feiā roa i te ʻohipa, ʻua pohe rātou, ʻua ʻite tātou ʻua pohe rātou. Mea e ʻite ra rātou, ʻia au teie parau tā Ietu i faʻahiti. Nō reira, e taiʻo na tātou i roto i te puta ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 7, tē parau ra te puta ʻApotarupo. ʻIa tae terā mahana hoʻi mai Ietu, mai roto mai te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna e hoʻi na. Tae roa atu te mau feiā tei pātia iāna, i niʻa i te tātauro. ʻUa ani mai te tahi mau tuahine tō tātou, nō niʻa i teie manaʻo. Nāhea, pātia mai ʻo Ietu terā mau feiā ʻo tei faʻapohe? E te reira te pāhonoraʻa tano tā te tuahine parau. Faʻatiʻa mai te Atua teie mau feiā, ʻia ʻite rātou, ʻia au te parau tā Ietu parau ra, e ʻite ʻoutou te Tamaiti a te taʻata ʻia hoʻi mai, ʻo tei taʻoto faʻahou, nō te piti o te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou i te vāhi. ʻUa faʻaoti te mau ʻāti Iuta, ʻāfaʻi ʻo Ietu te parau i niʻa i te tātauro. E nō reira, te poʻipoʻi tei niʻa tātou i te parau, te ʻāfaʻiraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, e te ʻohipa e ravehia i niʻa iāna. E mea i mua i te mau parau tahua, tē nā ʻō ra paʻi, te faʻahitiraʻa o Ietu te parau ē, ʻo ʻōna te Metia, e ʻite ʻoutou, te parau ra te Pīpīria, pāhae atu ra te tahua rahi tōna ʻahu. E te parau ra ē, e rā, faʻaineine atu, e aha tā tātou faʻaotiraʻa. Pauroa te parau ra, haʻapohe iāna. Tē ʻite ra tātou te feruriraʻa o te mau ʻāti Iuta, te mau feiā faʻaroʻo. I roto paʻi i terā feruriraʻa, nā hea parau nei, terā tahae i tapara i terā taʻata, nō te mea, tē haʻafifi ra ʻōna i tō tātou oraraʻa i te fenua nei. Nō reira, e parau peʻapeʻa teie. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi, te taime ʻoia e parau ai te Metia, pāhae atu ra te tahua, tē nā ʻō ra i muri mai, tūtū atu ra rātou i niʻa. Te mau feiā, te mau rā, nā hea parau, mau rā huissier, ʻāmui mai i pīhaʻi i te tahua rahi. Tūtū atu ra rātou mata o Ietu, pōʻara atu ra, moto iāna. E parau atu, ei, ʻāpono mai na, nā vai ʻoe e pōʻara? Tē ʻite ra tātou te peu tā te mau parau tahua, mau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia, e rave i niʻa iā Ietu. E oti, tū atu ra rātou, i ʻāfaʻi ʻo Ietu iā Pirato ra, nō te faʻaoti i tōna parau haʻapohe. ʻO terā paʻi ia te vāhi tāʻu i manaʻo ra, mea faufaʻa rahi, nō te, tei niʻa tātou te ʻēʻa tā Ietu i haere ra i tōna tātauro, i tātauro. Terā paʻi ia te manaʻo, ā? Ia, māuruuru, te ʻorometua Didier. E roto paʻi te Mareko i te pene 15, ʻīrava 2, ʻo Pirato ia terā e ui ra. Nā ʻō ra, ʻua ui mai ra Pirato iāna, ʻo te ariʻi ānei ʻoe o te ʻāti Iuta? E pāhono ra Ietu, i muri mai, ʻua parau atu ra ʻoia iāna, ʻoia mau tā ʻoe e parau na. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 18. Te uiraʻa a Pirato, ʻo te ariʻi mau ānei ʻoe o te ʻāti Iuta? E roto i te ʻīrava 18, te mau faʻehau ia teie, mua iā Ietu nā ʻō ra, ʻia ora na, e te ariʻi o te ʻāti Iuta. E aha te tahi huru tāhitohito tā tātou e nehenehe e ʻite i roto paʻi i terā nā manaʻo e piti, i roto i terā nā huru e piti tō Pirato, e tō te mau faʻehau. E hiʻoraʻa faʻaʻoʻoʻo ā e tāhitohito iā Ietu i terā taime. E uiraʻa rahi te reira, tē feruri noa ra nāhea i pāhono teie uiraʻa tā ʻoe. E taiʻo mai au i roto iā Petero 1, te pene 1, i te ʻīrava 8, te 9, 10 e te 11. E parau terā nō te parau perofeta, roto i te Faufaʻa Tahito ʻo tei pāpaʻi na te parau nō Ietu e tōna poheraʻa. Tē nā ʻō ra te hopeʻa ra o te ʻīrava 9. ʻOia te ora o tō ʻoutou mau vārua. ʻĪrava 10. ʻO te ora ia tā te mau perofeta i uiui e ʻua ʻimi pāpū maite, ʻo tei tohu i te maitaʻi e riro mai ai, e riro mai ai ʻoutou na. Parau perofeta pāpaʻi ra rātou i tō rātou tau, i au teie ʻīrava, tē uiui noa ra, e tē feruri noa ra, e aha paʻi taua tau ra. E uiui te aha, tē uiui ra ʻaia i niʻa i te parau nō tōna poheraʻa. Haere faʻahou tāua i mua, ʻīrava 11, i te māʻimi maite ra e tei hea tau, e tei hea huru tau, tā te vārua o te Metia i roto ia rātou ra i parau mai, ʻa faʻaʻite ātea mai ai ʻoia i te mau pohe o te Metia ra, o te Metia ra, e te maitaʻi e tupu a muri iho. Teie ʻīrava te haʻapāpū ra ʻōna, ʻua pāpaʻi rātou tā te vārua i faʻaurua ia rātou. E pohe te Metia. Teie nei rā e aha te hōhoʻa pohe. Nō te aha te pohe, pauroa terā mau uiraʻa, ʻaita atoʻa rātou i ʻite e aha atoʻa te tau. ʻĪrava 12, tē nā ʻō ra, e ʻua faʻaʻitehia mai hoʻi rātou, e ʻere i tō rātou iho, tō rātou ia tau. Nō tātou rā, tā rātou i tuʻu mai ra i te mau mea i parauhia mai ia ʻoutou i teie nei, e te feiā aʻo mai ia ʻoutou i te ʻevaneria. Mā te Vārua Maitaʻi i tono mai, i tonohia mai, mai te raʻi mai. E te hopeʻa ra o teie ʻīrava, tē nā ʻō ra, e te mau mea ia tā te mau merahi e faʻaao mai e hiʻo. Te auraʻa teie ʻīrava, te pāpaʻiraʻa a te parau perofeta i terā tau, ʻua pāpaʻi nō rātou tā te Vārua e faʻaurua ia rātou. E pohe, mai teie te tau ʻaita rātou i ʻite. Te hopeʻa ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻo te mau mea ia tā te mau merahi i faʻaao mai e hiʻo. Te auraʻa i roto i teie parau, ʻua ʻite atoʻa te mau merahi i teie parau, e au ʻia pohe, ʻaita rā rātou māramarama e aha teie. ʻAita rātou māramarama ra. Tē tīaʻi ra rātou e aha teie. Te taime rātou i māramarama ai, te taime i pohe ai Ietu. I te reira atoʻa taime, ʻo Tātani ʻo te hopeʻa roa ra ïa i niʻa i te raʻi. ʻEita ʻōna haere faʻahou nō te mea, ʻua mau te mau mea atoʻa te ʻōpua i ʻōpuahia mai. I roto i teie ʻohipa nei, tē ʻite atoʻahia ra mai te peu te mau merahi ʻaita rātou i ʻite. Te auraʻa ra, ʻo Tātani atoʻa. E aha te faʻanahoraʻa o te pohe? ʻUa ʻite, e pohe, ʻaita rā i ʻite mai te aha rā te huru o te pohe. E te mea ia tā ʻoe e ui mai ra i ʻō nei nō teie mau parau, nō teie parau faʻehau, nō teie parau faʻehau. Te ʻohipa i ravehia mai te mea ra ʻua fāriʻihia rātou. Tē ʻitehia ra, e teie hōhoʻa ʻino i au tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻahiti mai na. I te mea ra, teie mau hua ra e topa mai nei, ʻo te mau parau faufau atoʻa, te mau ʻino atoʻa e rave nei, ʻo e ʻohipa te reira ʻo tei tāmau-noa-hia te rave te mau faʻehau. Tē ʻitehia ra, e teie faito ʻino ʻia hiʻo-noa-hia tātou, i au tō te parau te tohu ā, te vārua te tohu. Teie ʻino, ʻo Tātani tō muri mai teie hōhoʻa ʻino. Teie nei rā, i muri i teie ʻino, ʻaita rātou i ʻite te parau tohu iho tā rātou e faʻatupu ra. Parau ïa, tā te mau perofeta i mūtaʻa iho ra, ʻaita rātou i māramarama, ʻoia atoʻa te parau merahi, ʻaita rātou i māramarama, ʻaita rātou i ʻite te ʻohipa tā rātou faʻatupu ra, te ʻohipa mau hoʻi ïa i tohuhia ana. ʻOia ʻia riro mai hoʻi ʻoia ei ariʻi. Te parau ïa nō te Metia, e au hoʻi iāna ʻia pohe, ʻia riro mai ei Atua. Te vāhi tā hinaʻaro e taiʻo, nā roto o teie hōʻē parau. Nō te mea mea huru teie haere i teie parau tā Ietu i faʻahiti. Tei roto ia Mareko te pene 14, nā mua noa atu. ʻĪrava 62 teie tā Ietu parau i te mau tiʻa faʻatere o te faʻaroʻo, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, ʻo vau ïa. Terā uiraʻa ē, ʻo te Metia hoʻi ʻoe. Tē nā ʻō ra ʻōna te parau, ʻo vau ïa. E ʻite ʻoutou i te Tamaiti a te taʻata i parahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana. E haere ra mai nā roto i te ata o te raʻi ra. Tē ʻitehia ra teie parau tāna, hou ʻoia tae iho. E au i hiʻo ra vau teie ʻīrava, e parau faʻaararaʻa teie. E parau faʻaararaʻa teie, e ʻite mai ʻoutou iāʻu, te auraʻa ra, e hoʻi mai au, pāpū maitaʻi terā parau. E riro ïa te ʻohipa e tupu mai i niʻa i tōna vairaʻa. Mai te aha te huru, te faʻariroraʻa mai rātou, te faʻariroraʻa ïa te taʻata ia Ietu, ei ariʻi hoʻi, ʻaore rā, eʻita. Te pae hopeʻa ra o te parau, ʻaita atu, nō roto mai ia Ietu te parau hopeʻa ra. ʻIa hiʻo na i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e taiʻo maitaʻi nei, i ʻō nei te parau hopeʻa a Ietu te faʻaearaʻa. Terā pāhonoraʻa tāna. ʻO vau terā, ʻo ʻoe terā e parau ra i terā parau. Mai te reira haere roa atu i tōna poheraʻa, paraparau faʻahou ai ʻōna. E riro tātou i te ārea, hōʻē ārea teie, ʻaita ʻōna faʻahiti faʻahou te taʻata. Hinaʻaro ra ʻōna ʻia mātaʻitaʻi te taʻata te ʻohipa i tupu, te ʻohipa i pāpaʻihia nei mūtaʻa iho ra. Te mea ʻaita rātou i māramarama. E tē ʻitehia ra noa atu ā te reira mau taʻata, ʻo tē taiʻo rahi nei te pāpaʻi. Tei roto nō rātou te mau heheuraʻa, te mau taime atoʻa, e tē ʻitehia ra ʻaita hoʻi rātou i māramarama atoʻa e tae roa mai i ʻō nei. E vāhi pāpū hoʻi ra taiʻo nei mea Torinetia, Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4, terā paʻi parau e terā, e taiʻo roa atu vau. Torinetia 2. Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te parau, ʻoia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore, ʻa tahi roa nō te tiʻaturi ʻore. Te pae fāriʻi te parau i pāpaʻihia, te ʻohipa mau ia i tupu na. Tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te Atua o teie nei ao ra, ʻia ʻore ʻia māramarama te ʻevaneria hanahana o te Atua. O te Atua, o te Metia, o te hōhoʻa ia o te Atua. Tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo, haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo e te Atua o teie nei ao. Tē ʻitehia ra te ʻohipa i tupu, noa atu ā te pāpaʻi i pāpaʻihia ʻua tohu. Tē ʻitehia ra teie ʻo Tātani nei ʻo tei haʻapōiri tō rātou ʻāʻau. E te vāhi e au ʻia ʻitehia te parau nō te Metia ra, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou ia Ioane te pene, Ioane 16, i te ʻīrava 9. ʻO te hara ra, ʻo rātou ia i ʻaore i fāriʻi mai iāʻu ra. ʻĀmene. Tē ʻitehia ra ia tāna faʻahitiraʻa ē, e pārahi au te rima ʻatau o tōʻu ra Metua, e hoʻi mai au, e ʻite mai ʻoutou iāʻu hoʻi mai, e te fifi rahi ia e tupu nei, ʻo rātou i ʻore i faʻaroʻo mai iāʻu. ʻIa haere na i roto teie parau faʻaroʻo roto te reo Hereni, e matara mai tōna auraʻa parau, terā ia parau ai ē, ʻaita rātou i tiʻaturi noa aʻe. Terā ia hōʻē tumu ē, tē ʻitehia ra te parau tohu i tohuhia, e tupu iho ā. Tē manaʻo ra te ʻenemi, rave ra ʻōna i tāna faʻanahoraʻa ē, mea nehenehe roa te pāpaʻi a Vārua te tohu nei o teie tuhaʻa nei, inaha i te faʻahiti ra ʻōna te parau ē, i roto tā Tātani ra ʻōpuaraʻa, i roto ʻōna e faʻahiti i te ʻōmuaraʻa ra, te tutuharaʻa, te parau ʻinoraʻa, te mau ʻohipa ʻino atoʻa i rave i niʻa ia Ietu, e ʻua rave tāmau noa hia te reira, ʻaita paʻi hōʻē taime māpuraʻa hoʻi. Inaha hoʻi, e nuʻu tei haere mai tei roto i te mau ārea 300, 600 taʻata, faʻehau ʻo tei roto te auraʻa ra, ʻua nā niʻa iho noa rātou i te rave, e te pāpaʻi a te Vārua te tohu nei, te tuhaʻa nei, tē faʻahiti ra rātou, ʻo Tātani tō muri mai teie ʻohipa nō te aha, ʻeiaha, ʻia ʻite mau na Ietu te māuiui rahi, mā te manaʻo ai ē, eʻita e maraʻa ia Ietu i roto i taua taʻahiraʻa ra. E auraʻa i roto tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻia ʻore Ietu ʻia faʻaoti te ʻōpuaraʻa i ʻōpuahia nō te taʻata nei. Mea ʻua hape ra i roto tāna mau faʻanahoraʻa, e inaha i mea tā tātou e paraparau na, i roto i te ʻōpuaraʻa ʻōna teie mau ʻōpuaraʻa, e mā te turu, tāna atoʻa i rave i roto te mau taʻata atoʻa, i te mau tiʻa faʻaroʻo ānei, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻua tae hoʻi te parau tohu i niʻa iho tōna vairaʻa mau. Terā, mā te ʻore ra rātou manaʻo ē, e taoʻahia Ietu, ʻua taoʻahia i niʻa iho mau parau atoʻa i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra. Teie te tahi pāhono, Sam, māuruuru. ʻIa, māuruuru te ʻorometua. E roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i hōroʻahia mai nō teie mahana nei, e terā ia roto i te ʻīrava 10, mai te ʻīrava 16 e tae mai te ʻīrava 20. E aha te mau faʻaʻohipa, e aha te mau rāveʻa, e aha te huru te mau faʻehau, tā rātou raveraʻa ia Ietu i roto i terā taime. Taeaʻe Vincent. Ara, māuruuru maitaʻi, tā rātou faʻanahoraʻa. Ara, i roto paʻi i te mau ʻīrava, terā ʻīrava 16 e tae mai te ʻīrava 20, mai te mea ra, tē faʻahiʻo ra ʻo Mareto te mau raveraʻa i tā rātou faʻanahoraʻa nō te hou Ietu faʻatataurohia ai. E, māuruuru maitaʻi, e ʻia ʻōna mai tāua te Anselme, e ʻere te Roma anaʻe tei rave terā peu ia Ietu. Tē rave atoʻa nei te mau parau ʻĀti Iuta, te mau tahuʻa terā peu ia Ietu, hou ʻa fai ia ra. E noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ā? Tē nā ʻō ra paʻi te tuhaʻa i ananahi ra. Tē ʻite ra ʻo Pirato i te pohe o te feiā faʻatere faʻaroʻo, ʻaita rā ʻoia i ʻite ra, e ui ʻoia i te mana nō te huiraʻatira, tē haʻatupu ra ʻoia i te ʻōpuaraʻa a te feiā faʻatere faʻaroʻo. Rā, tē ʻite ra ʻo Petero, mea, ʻo Pirato, terā paʻi mau parau tahuʻa, mau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. Tei roto rātou terā huru pohe, e? Pohe. E nō reira, tē ture nei teie mau feiā faʻatere te huiraʻatira, ʻia haʻapohe, ʻia hōʻē tō rātou manaʻo. E te vāhi manaʻo noa paʻi nei, te hopeʻaraʻa tā tātou e tuatāpapa ana, tē nā ʻō ra, auē ia ʻohipa tāhitohito. ʻUa hinaʻaro te hōʻē tāona rahi ʻētene e tuʻu i te Mesia, terā ia te auraʻa faʻaora iāna, ʻāreʻa rā te feiā faʻatere, ʻua hinaʻaro ia e faʻatatoro iāna. Tē tārō nei te fifi. Nō reira, haru paʻi noa tātou i te mea tā tātou mau tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, teie nei, tē ʻāfaʻihia ra ʻo Ietu iā Pirato ra i roto i te vāhi i reira hāmani ʻino hia ai te mau parau, taʻata faʻautuʻa i te utuʻa pohe, nō te mea, hou ʻoia te reira taʻata ʻāfaʻi ʻino i te tātauro, e au ia ravehia te hōʻē ʻohipa i niʻa iāna. E te ʻohipa e rave i niʻa iāna, te ruturaʻa iāna i te hōʻē taura, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, e peu nā te Roma, ʻia taʻiri tahae, e rā nei, i te taʻata e haʻapohehia nō te faʻaineine iāna. E inaha, e ʻiritihia tōna ʻahu, e tāʻamuhia i niʻa i te hōʻē pou, e taʻiri ai i te taura riʻiriʻi. Tāʻamuhia te tahi mau ivi, te tahi mau hiʻo, te tahi mau ʻōhoʻi, e te tahi mau naero i niʻa i terā taura. I reira paʻi e rutuhia i niʻa i te tua. ʻAita e hau tō te taʻata. Nō reira ʻo Ietu tātara ia tōna ʻahu, tāʻamuhia ʻōna i niʻa i te pou. I reira teie e utuʻa topa mai. Tē ui ra paʻi te manaʻo, e fea paʻi ia te mea, te hōʻē taʻata e rutuhia ʻōna terā taura. E teie ʻohipa, tē haʻapāpū mai te Pīpīria, 40 te mea ʻoia e rutuhia terā taura. I tō e taʻata, tano taura noa, ʻaita e hiʻo, ʻaita e naero, ʻaita e ʻōhoʻi i niʻa iho, mea māuiui. E tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Tahu, te tua o Ietu, ʻaita e hītore, ʻaita e mutu, ʻua mahae, muri te tua. Tē ʻite ra tātou te peu i ravehia i niʻa iā Ietu. Nō te pohe atu mau feiā faʻatere. Ia ʻoe e parau atu te manaʻo, te fifi terā te mana. Mea mau roto te ʻĒtārētia. Tē vai ra terā manaʻo pohe ā. E aha ia tā te pohe ā, faʻaotiraʻa, muri mai. Terā nā, te parau haʻapohe. Nō reira te vāhi faufaʻa rahi tāʻu hinaʻaro e faʻahiti atu teie nei. Teie te mea ʻo Ietu faʻatupu ai te parau tohu i faʻahiti, puta e Itaia. E rā nei, i roto paʻi ia te Itaia pene 53, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, ʻua rave ʻinohia ʻoia. E ʻua faʻaheahehia ʻoia, ʻaita rā tōna vaha i parau. ʻO Ietu terā, teie tō te mea rava. Te faʻatupu ra ʻo Ietu te parau tohu, tā Itaia e faʻaʻite. I muri mai tē nā ʻō ra Itaia, ʻaita rā tōna vaha i parau, i arataʻihia ʻoia mai te fānauʻa māmoe i te taparahiraʻa ra, e mai te māmoe, e māmū i te aro o te feiā, e paʻoti tōna huruhuru, ʻaita atoʻa tōna vaha parau noa atu. Teie te parau faufaʻa rahi nō tātou teie mahana. E rā nei? Parau nō tō tātou faʻaroʻo, te parau nō tō tātou pōpō. ʻIa hiʻo na tātou te huru tō tātou i mua paʻi tō Ietu māuiui. E ʻere nō tōna paruparu ʻōna i māuiui mai terā. E ʻōpua ra terā nā te mau feiā pohe ā. E teie mau feiā pohe, mau feiā terā e poro ra te parau a te Atua. Faʻahepo te taʻata ʻia peʻe i te Atua. Nō te mea te reira te ora, e ora atu ia te mau feiā taparahi taʻata. E nō reira te mea, nā hea parau nā, ʻahani paʻi tātou nehenehe paʻi e ʻite paʻi iā Ietu terā taime paʻi e nā reira ai. ʻAita i ʻite e aha tō tātou manaʻo, tē nā ʻō ra, te hōʻē tāʻamuhia hōʻē te naero i niʻa i te taura, tāʻamuhia te hiʻo parari i niʻa i te taura, ʻia nehenehe tōna tua ʻia mutu. E ʻaita te Pīpīria, ʻaita te Vārua o te Tahu parau ra, ʻua mutu ʻaore ʻua tore, ʻaita, ʻua mahae tōna tua. E ʻaita paʻi e faʻaea noa i reira. Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te tuhaʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra, tuʻu atu ra te mau rāʻau vaʻehau, 200 haere e 600 mau taʻata. I tō rātou turi raro, e te parau ra ē, ʻia ora na ʻoe te ariʻi. Tē faʻariro nei rātou te ʻite mai iā Ietu mai tō rātou ariʻi. ʻIa au paʻi tā rātou mau peu faʻaʻoʻo, tē faʻapāpū mai te reira Itaia. ʻUa faʻahaehaʻa ʻoia iāna. ʻIte ʻoe, te tāpeʻa mau terā manaʻo tō te ʻorometua te parau ra, tē ʻite mai ra te mau merahi. ʻIte ʻoe, te parau ra paʻi te vārua o te tohu, te taime ʻo Ietu ravehia ai mai terā, e te taime e puta Ietu pohe i tātou ra, ʻua tāpaʻo i te mau merahi tō rātou mata, ʻaita rātou hinaʻaro e ʻite i tō rātou Faʻaora. ʻIa ravehia terā ʻohipa i niʻa iāna. E aha te ʻohipa i tupu terā mahana? Haʻapōiri te mau raʻi. Te piʻi te Atua ē, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu? ʻIa nō te mea ʻaita ʻua faʻaruʻe te Atua iāna, ʻaita. Te parau ra te vārua o te tohu, nō te meimei o tā tātou hara, ʻaita atu ʻōna i ʻite faʻahou tōna metua. Nō te mau merahi, ʻaita rātou e nehenehe e fāriʻi i te reira. Te māuiui o tō rātou ariʻi i niʻa i te tātauro. Nō reira, nō tātou i teie poʻipoʻi, e parau faufaʻa rahi roa teie. ʻAita tātou e nehenehe e faʻahiti māmā noa teie parau nō te mea, tō tātou Atua terā, te Tamaiti a te Atua teie, i ravehia te hōʻē raveraʻa i te au i nā reira ia. ʻO vai, terā te manaʻo i ʻō nei, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō reira faʻaea noa mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, māuruuru. Māuruuru, Vincent, e mau, te ʻorometua Didier, i muri aʻe i te mau faʻahitiraʻa tā te taeaʻe Vincent, nō niʻa hoʻi i au hoʻi tā te ʻīrava e faʻahiti ra, te mau raveraʻa, te mau faʻehau Roma, e tae roa mai tā rātou mau ʻohipa nō te haʻamāuiuiraʻa ia Ietu i tōna tino taʻatoʻa. E tae mai paʻi terā taime terā, e aha mau rā terā te huru terā tāhitohitoraʻa, e muri iho, e taparahi paʻi nā mua, te mau hāmani ʻino ra taʻatoʻa, e i oti ra terā i roto i te ʻīrava 18, nā ʻō ra, ʻia ora na, e te ariʻi o te ʻĀti Iuta. E te aha te huru tō ʻoe manaʻo, i terā huru tāhitohitoraʻa paʻi, tā te mau faʻehau Roma paʻi. ʻAita hoʻi rātou e nehenehe e nā reira i tō rātou ariʻi, ʻaore i tō rātou ʻemepera, tē nā reira ra ia rātou ia Ietu. E iunahia i te manaʻo tōʻu nei, i te mea ra e te faʻahitihia mai ra te parau nō terā mau taʻata i ʻore i ʻite i teie parau. E te mau taʻata i ʻore i ʻite i teie parau, nō te mau feiā atoʻa ʻo tei ʻite i teie parau. Tō pae piti atoʻa ra, ʻo tei faʻatupu i te reira. Mā te parau ra ʻia ora na te ariʻi. Ha? Faʻahiti na tātou i ʻārauaʻe ra, terā pene 14, terā faʻahitiraʻa ʻōna, i ʻite mai ʻoutou i te Tamaiti a te taʻata i pārahi i te rima ʻatau o te Metua. I roto ia Mataio pene 26 ʻīrava 64, teie nei teie parau e faʻahitihia. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻoia mau tā ʻoe e parau ra. E faʻaʻite atu ā hoʻi au ia ʻoutou. E ʻite ʻoutou i a muri atu i te Tamaiti a te taʻata i te pārahiraʻa i te rima ʻatau o te Metua mana, te Atua mana ra. E tē haere mai na nā roto i te ata o te raʻi. E haere mai ʻoia Metia roa, mā te mana rahi. Mā te mana rahi, mā te mana haʻavā pauroa, tei roto pauroa. Te parau, te manaʻo e tahi nā reira parau nei teie tuhaʻa parau, ʻaita e hororaʻa tō ʻoe i te taʻata. ʻOia. ʻAita paʻi e hororaʻa, ʻia hoʻi mai ʻōna. Pāpū maitaʻi. Mau taʻata ʻo tei parau teie parau ē, ʻia ʻoe mānava e te ariʻi. E ʻere paʻi tei mua te ʻutu teie ʻohipa te vairaʻa. Parau nā hea te Metia, e ʻohipa teie nō te ʻāʻau, nō roto roa mai te ʻāʻau. E ʻere paʻi tei mua nō te ʻutu. Mai tā Mataio tō ʻoe parau ra, i pāpaʻi na, tē faʻatura mai nei rātou iāʻu mā tō rātou ʻutu, tē haʻamori mai nei mā tō rātou ʻāreʻa ra, te ʻāʻau tei te ātea ʻē ia. Hōʻē ā tuhaʻa parau mai teie tā ʻoe e ʻite mai nei ia, teie tāhitohito rahi tō rātou, e hiʻo na tei roto atoʻa te ʻārue, e aha paʻi te parau nehenehe e parau i roto i te mau taʻata nei. E? Te mahana paʻi e hoʻi noa mai Ietu, nā hea. Nā hea. I ʻō ē, ʻaita atoʻa ïa tā tātou i reira. E taua ʻohipa ra tē tupu noa nei i nā nei ia. Nā roto rā i ʻore rā e faʻaroʻo te parau a te Atua. Pāpū maitaʻi e tei rāpae ia tātou te ʻapi o te Pīpīria. Tē manaʻo roa roto tā tātou terā haʻapiʻiraʻa, terā toata maʻiri aʻe nei rā, roto ia Taramo 82 ʻīrava 6, tē parau ra e Atua ʻoutou, ā? E Atua ʻoutou, e ʻere terā e parau ra e Atua hoʻi te taʻata nei, ʻaita. Nō te mea te taʻo faʻaʻohiparaʻa e terā Hepera i terā tau pāpaʻiraʻa i teie parau, terā ia taʻo kelohim, kelohim, ʻua riro tātou ei tiʻa nō te Atua i raro nei. E te ʻohipa ia i tupu ia Atamu rāua Eva, eʻita ʻōrua e pohe. E riro rā mai te Atua ra, kelohim, e tiʻa nō te Atua. E māramarama atoʻa tātou ē, e aha te tumu i rave roa i teie taʻahiraʻa, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou ia Tenete i te pene 2, ʻua riro rāua ei tāvana nō te mau ʻanimara, maʻiri te iʻoa, ʻua riro ʻē nā rāua. Te auraʻa ra, ʻaita rāua i ʻite ra te hape i ʻū nei, i roto i te ʻohipa tā rāua e rave ra. Teie nei rā, te vāhi pāpū ra, faʻahou ā hōʻē tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi. ʻIa ʻore nei tātou, terā taime i ʻore rāua i faʻaroʻo tā te Atua ʻeiaha e ʻamo. Hānere i niʻa iho te hānere, ʻua faʻaroʻo ia rāua tā teie e parau mai ra, eʻita ʻōrua e pohe. Mai te taime ʻaita ʻoe e riro ʻau e kelohim nō te Atua ora ra, te auraʻa ra ei tiʻa nō te Atua ora, ʻua riro ʻoe i terā taime ei kelohim, hōʻē tiʻa nō teie Atua, hinaʻaro ra e Atua iāna. Te auraʻa ra i roto i te parau o teie mahana, roto i te haʻapiʻi tā tātou taʻata nei, tā tātou mau taʻahiraʻa, tei roto paʻi terā faʻaotiraʻa ia tātou. ʻUa ʻite, ʻeiaha tātou parau faʻahou teie mahana, ʻaita tātou e ʻite. Te ʻohipa i ravehia mai nā Ietu i roto i te pāpaʻi, ʻua vaiiho-roa-hia mai terā puta ē, i roto i te ao taʻatoʻa tei ʻitehia, teie te puta ʻo tei tātarahia i roto i te mau reo ʻē, teie te puta rahi roa aʻe. Hurihia i roto i te reo ʻē atoʻa. ʻEiaha e parau ʻaita te nūnaʻa i te parau tā hinaʻaro parau, tā tātou faʻaotiraʻa, tei roto atoʻa tā tātou mau haʻavāraʻa e topahia ai. Te ʻohipa tā ʻoe i fāriʻi, ʻaore te ʻore fāriʻi, te ʻohipa tātou terā. Taʻa ʻē noa atu te parau mau te faʻahuru-ʻē-raʻa i te mau pāpaʻi, te auraʻa mau o te mau pāpaʻi. Te tahi atoʻa ia tuhaʻa. Vāhi pāpū rā, i roto i teie taʻahiraʻa a Ietu, e au hoʻi iāna ʻia rave teie taʻahiraʻa ʻia pohe, nō te taʻatoʻaraʻa ʻia ora. Teie noa tāna tuhaʻa taʻahiraʻa ʻia pohe, e ʻia ora pāʻatoʻa. Ioane te pene 3 ʻīrava 16. I aroha te Atua i tō te ao, tae roa te hōroʻa tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore te pohe iāna te faʻaroʻo ra, ʻia ʻore te faʻaroʻo iāna te roaʻa ra te ora mure ʻore. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra tā ʻīrava 17. ʻAore au e haere mai e haʻavā, e faʻaora rā. Nō te aha ʻaore au e haere mai e haʻavā? Nō te mea ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua haʻavā-ʻē-hia na. Te ʻohipa ia tāna e au ʻia rave, teie nei rā, tē vai ra tā tātou atoʻa tuhaʻa te taʻata nei. Ietu, ʻua rave ʻōna tā, pinepine teie parau, Ietu ʻua rave ʻōna tāna mau taʻahiraʻa. Pinepine teie parau i te faʻahiti ē, ʻua pohe Ietu nō. E parau terā. Teie nei, i hea paʻi te hōhonuraʻa i te parau i te vairaʻa i niʻa i te papa o te ʻāʻau. E ʻere noa te parau taha noa, ʻoia atoʻa ia teie mau faʻehau. Te ariʻi, te ariʻi teie, te ariʻi, e ʻere paʻi tei niʻa i te vaha teie ʻohipa. Tei roto roa te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa i te reira ʻo ʻeita. Te mea ia ʻōna i pāhono ia Pirato, tā ʻoe e parau ra. ʻO ʻoe terā e parau ra terā parau. ʻAita ʻōna parau ra e ariʻi ʻōna, ʻaita ʻōna parau ra e ʻere ʻōna te ariʻi. Te mea rā tāna hinaʻaro ra parau, te parau ia nō te ʻāʻau, ʻua fāriʻi ʻoe ʻaore ʻeita. ʻO vau, tāʻu ia tuhaʻa ʻohipa teie e au ʻia rave. Terā ia te tahi pāhonoraʻa ia ʻoe, Sam, māuruuru. ʻIa, māuruuru roa, mea pāpū maitaʻi, i roto paʻi ia terā huru tō te mau faʻehau, ʻaita i faʻaea noa te rave ʻinoraʻa i te tino o Ietu, ʻo roto atoʻa ra i te taʻo parau tā rātou i hōroʻa e faʻatae atu nō Ietu, ʻia ora na ʻoe, e te ariʻi o te ʻāti Iuta. Nō reira, e taeaʻe Vincent, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe, nehenehe e tauturu ia tātou i roto i te hiʻoraʻa tā te ʻevaneria a Mareto e hōroʻa mai ra ia tātou, mai roto mai i teie mau faʻehau ānei, ia Pirato ānei, e te mau nūnaʻa ʻāti Iuta atoʻa i terā taime. ʻIte ʻoe tāʻu taeaʻe, mea rahi te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ui tātou i paraparau te haʻapiʻiraʻa tāpati. I ʻō nei, ʻua tiʻaturi te mau tahuʻa, te mau ʻāti Iuta, e i niʻa iho tātou roa, e nehenehe ʻo Ietu roa, e te hōʻē ʻohipa, ʻia nehenehe rātou i tiʻaturi ē, ʻo Ietu, tamaiti a te Atua teie. Tē nā ʻō ra paʻi i roto paʻi i te Mareto, pene 15, e rānei? ʻĪrava 31, 32, tē ʻō nā roto te reo farāni, ā? Tē nā ʻō ra paʻi, Quand Jésus fut crucifié, les prêtres ainsi que les scribes se moquaient d'entre eux. Ils disaient : « Il en a sauvé d'autres, et il ne peut pas se sauver lui-même. Que le Christ, le roi d'Israël, descende maintenant de la croix afin que nous voyions et que nous croyions. » Tē taʻa ra ia tātou tō rātou feruriraʻa. ʻUa faʻanahonaho rātou teie ʻohipa, ʻāfaʻi ia Ietu i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe ʻo Ietu e faʻaora iāna, nehenehe rātou e tiʻaturi, e Atua ʻōna. Tē taʻa ra ia tātou te mau, te ʻāʻau, nā hea parau nā, ʻaita e taʻa nā hea, e aha te parau, nehenehe e faʻahiti paʻi terā huru. Nō tō rātou pohe. Faʻaoti rātou ʻāfaʻi ia Ietu i te tātauro. ʻIa nehenehe te nūnaʻa ʻia tiʻaturi, e tā rātou ʻōpuaraʻa, ʻua tano maitaʻi. E, ia rātou, ʻua tiʻaturi rātou, i mai te peu e rave Ietu te hōʻē faʻanahoraʻa, faʻaora iāna i te tātauro, ʻua faufaʻa ia tā rātou ʻohipa e rave, ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻaturi, teie hoʻi a te Atua. Nō reira te mea, e ʻere mea ʻōhie e faʻahiti te parau nō te mea, te pohe teie o te Mesia, ʻaita tātou e nehenehe e rave māmā noa, e faʻahiti māmā noa i te mau parau, alors que, ʻaita e parau i roto i teie nei ao nehenehe e tātara te auraʻa hōhonu mau te ʻohipa i rave i niʻa ia Ietu. Te mau parau, vaʻehau Roma. Tō rātou terā tōroʻa. I roto i te vāhi faʻaineine a te mau feiā, ʻāfaʻi e taparahi ʻāpoʻe. E au rātou ʻia haʻapaʻo te faʻaueraʻa. E rave rātou i tā rātou ʻohipa, i roto i te faʻaturaraʻa, te mau faʻaueraʻa. E i ʻō nei, tē vai nei te mau parau, nūnaʻa o te Atua, e tae noa atu te mau feiā faʻaroʻo. E tē parau ra Ietu, ʻaita paʻi rātou e māramarama tāʻu parau e parau atu ia rātou. E ʻite ia rātou, e ʻite ia tōʻu mau tāvini, e tuʻu iāʻu i roto i te rima o te mau parau, ʻĀti Iuta. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai nei te mau ʻĀti Iuta, i roto i te mau ʻĀti Iuta, tē vai nei te mau ʻĀti Iuta faʻaroʻo. E ʻua tae roa atu Ietu i te parau nō teie mau ʻĀti Iuta faʻaroʻo. ʻAita paʻi rātou i māramarama te parau tāʻu i faʻahiti, te parau tāʻu i hōroʻa i roto ia rātou. E ʻite ia rātou, e tuʻu iāʻu i roto i te rima o te mau ʻĀti Iuta. E faʻaora ia rātou iāʻu. Nō reira, e ʻere vau te ariʻi nō teie nei ao, mea e ariʻi rā vau nō te mau ariʻi. Nō reira, Ietu parau haʻapāpū i te mau parau Pharisea, mau parau feiā faʻatere o te faʻaroʻo. E ʻite ʻoutou, nā tātou terā manaʻo e parau ra, e ʻite ʻoutou ia Ietu i hoʻi na mai. I tō rā tiʻaraʻa ariʻi, e au paʻi ia tā te Pīpīria e faʻahiti ra. Haere mai ʻoia nō te ʻāfaʻi mai te utuʻa, e au te taʻata i rave tāna ʻohipa i te fenua nei. Nō reira, teie tuhaʻa, tāʻu taeaʻe, teie mahana, mea rahi te mau taʻata te fāriʻi, e te ʻohipa i rave i niʻa ia Ietu, e ʻere hoʻi te ʻohipa tano. ʻEre? Mai te vāhi tāʻu e tāpeʻa mai, nō te mea tei roto te tuhaʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻāreʻa te tahi o te mau ʻĀti Iuta i faʻaoti terā ʻōpuaraʻa e haʻapohe ia Ietu, i muri mai, te taime rātou i ʻite ē, ʻua tamaiti te a te Atua, i roto i terā ʻāʻau tātarahapa. Tē parau ra te mau faʻahitiraʻa o te mau parau tohu, ʻua fāriʻi rātou te faʻaʻoreraʻa hara, ʻaore te aniraʻa te tātarahapa. I mua i te Atua i faʻaʻore. Tē taʻa ra ia ʻoe te taime i te parau mai te pou mai, mai niʻa mai te raʻi. Tiʻa mai ia Petero mai nō te pororaʻa i te parau nō te Vārua Maitaʻi. Tē parau ra Petero, ʻo ʻoutou, ʻo ʻoutou i faʻatātauro ia Ietu i niʻa i te tātauro. Nā ʻoutou te parau ia Ietu. E ʻua fāriʻi terā mau ʻĀti Iuta teie parau, e parau mau. Nā rātou i faʻatātauro. Tē ui ra rātou i te mau parau a Petero, ia Petero mā. Mai te peu paʻi ē, ʻua hara ia mātou. Te faʻatātauro ia. E aha paʻi mātou i teie nei? E aha tā mātou ʻohipa e aha i teie nei? I mua paʻi i teie ʻohipa tā mātou. Tē haʻapāpū ra Petero. ʻA tātarahapa, e ʻia pāpetito ia ʻoutou, e roaʻa ia te ora mure. E te ʻohipa e tupu, tē ʻite ra tātou i ʻō nei. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo, i te tāpaʻo atu ā tātou, ʻO Ietu, i mua tōna nūnaʻa taʻata. Faʻataturu paʻi, e hiʻo ʻōna e tōna māuiui nō tōna nūnaʻa taʻata, e mea rahi aʻe te māuiui nō tōna tino, ʻo tei rave ʻino ia te taʻata i te fenua nei. E nō reira, nehenehe hoʻi tātou ra, hou ʻoia e pohe ai, tē nā ʻō ra Ietu, te Atua, tāʻu Metua, faʻaʻore mai ʻoe tā rātou hara, nō te mea ʻaita rātou i ʻite rātou e aha tā rātou e rave. Tē taʻa ra ia tātou, nā hea paʻi te hōʻē taʻata, nehenehe hoʻi tātou ra, tei rave ʻinohia, hara roa te haʻapoheraʻa iāna, e nehenehe ʻōna e parau ē, faʻaʻore ʻoe tā ʻoutou hara. Nō reira, taeaʻe, teie mau parau i faʻahiti, i te mau ʻohipa e ravehia ra i niʻa ia Ietu, e te peu tā te taʻata e rave ra, mai te peu e nehenehe tātou e faʻaea iho e feruri maitaʻi, faufaʻa te reira nō tātou, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō tō tātou oraraʻa i te fenua nei. Nō reira, teie pohe tō Ietu, te māuiui, te ʻati tāna i fārerei, tē ʻoaʻoa nei ʻoe i te parau, te ʻohipa teie tā te mau Teretitiano, te mau parau Porotetani, ʻo tē hāmani i te parahi pohe ia, i tō Ietu atoʻa pohe. ʻUa faʻaora mai rātou, i mua i te pohe, te mau ʻati, te māuiui, nō te iʻoa o Ietu. Nō reira, terā i te manaʻo tā hinaʻaro e tāpeʻa mai nō te aha, nō te mea, e parau mānaʻonaʻo teie, e ʻite tātou nei, faʻaoti i te hōʻē manaʻo, tō tātou manaʻo i niʻa i te ʻohipa e tupu ra, nō te aha, nō te mea, il faut tātou, nā hea parau, il faut tātou e ora mai terā, nehenehe tātou e māramarama, e haʻamau te ʻohipa tā tātou e nehenehe e faʻahiti te. Nō reira, ʻeiaha tātou rave māmā noa, tā tātou mau faʻahitiraʻa parau, nō niʻa i te mau ʻohipa o tē tupu, niʻa ia Ietu, Tamaiti a te Atua, ʻo te Atua mau. ʻEa? Māuruuru, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa i teie tuatāpaparaʻa i teie mahana, te tahi manaʻo hopeʻa, tā hinaʻaro e faʻahiti ra, maori mā, ʻia taiʻo tātou i te mau upoʻo parau nei, te parau ānei nō te mau ʻāti Iuta, te mau tahuʻa, mau pāpaʻi parau i te reira tau, tae noa mai ia Pirato, e ʻoia atoʻa hoʻi te mau faʻehau, ʻaita paha rātou e hiroʻa maitaʻi ra, ʻaore rātou, ʻaita rātou e pāpū maitaʻi ra te ʻohipa tā rātou e faʻaoti ra i terā taime. ʻĀreʻa noa atu ra, te mau ʻīrava hopeʻa tā hinaʻaro e tāpeʻa mai, terā e faʻahiti atoʻahia i ʻāraʻuaʻe nei, te taime ia o te mau tahuʻa i roto i Mareko i te pene 14, ʻīrava 61, 62. Te hōʻē taime, tē nā ʻō ra rātou, tē nā ʻō ra te mau tahuʻa, ʻo te Metia ānei ʻoe, te Tamaiti a tei haʻamaitaʻihia ra? ʻĪrava 62, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, ʻo vau ia, e ʻite ʻoutou i te Tamaiti a te taʻata i te parahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana, e te haereraʻa mai nā roto i te ata o te raʻi ra. Te reira ia te parau tā Ietu i fafau, i tohu, i faʻaʻite atu ia rātou. ʻIa hiʻo mai tātou roto i te ʻApotarupo i te pene 1 ʻīrava 7, te faʻahitiraʻa ia te tahi tohu, parau tohu tā Ioane ʻApotetoro i pāpaʻi, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, inaha, tē haere mai na ʻoia i roto i te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna, e te feiā atoʻa i pātia iāna ra, e auē te mau ʻōpū atoʻa o te ao nei iāna. ʻOia ia, ʻāmene. Nō reira, e parau paha hiʻo noa ai tātou, tuatāpapa noa mai e tātou i te mau pene parau nei, tē ʻite ra tātou te mau ʻohipa i faʻatupuhia i niʻa iho ia Ietu, hou ʻoia e haʻapohehia ai, hōʻē rā vāhi pāpū tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō tātou pāʻatoʻa te taʻata e ora nei i teie mahana, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻua fafau Ietu, e ʻite ʻoutou i te Tamaiti a te Atua i te pouraʻa mai mei niʻa mai te mau ata o te raʻi, e tē haʻapāpū ra te ʻApotarupo ē, e tae mai ʻoia, e pou mai ʻoia mei niʻa mai mau ata o te raʻi, e ʻite te mau ʻōpū atoʻa, ʻaita hōʻē taʻata e ʻore e ʻite. Te feiā i fāriʻi ia Ietu, e ʻite atu rātou. Te feiā atoʻa rā tei ʻore fāriʻi, e ʻite atoʻa rātou ia Ietu, ʻia tae i te piti o te hoʻiraʻa mai o Ietu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, parau faʻaitoitoraʻa nō tātou te taʻata nei, ʻimi anaʻe ia Ietu, haʻamau anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻo tē fafau mai, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Nō reira, te tahi manaʻo tōʻu, e te ʻorometua, faʻahoʻi au te manaʻo hopeʻa i roto ia ʻoe, e nā ʻoe atoʻa e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōpani atu ai. Māuruuru. ʻAita te manaʻo haʻapoto noa ra ïa, tei ʻō ïa terā parau ē, te ʻōpuaraʻa i ʻōpuahia e te Atua, ʻua tae i niʻa iho te vairaʻa. E ʻua ʻitehia te vāhi taʻa ʻē ïa. Te faʻatupuraʻahia te reira. I te mea ra e rave ra te mau faʻehau te faʻanahoraʻa. ʻAita atoʻa rātou i ʻite i te faʻatupu ra rātou i te parau i tohuhia ana. E riro mai hoʻi ʻoia ei ariʻi. Terā ïa, māuruuru maitaʻi. Piʻo noa mai tō tātou upoʻo. Māuruuru. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe nō te roaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tā mātou i rātere mai te roaraʻa o teie mahana. ʻIa arataʻi roa atoʻa ra mai ʻoe ia mātou i roto i tō mātou ra oraraʻa taʻatoʻa. E tae noa atu te mahana e faʻataʻahia ai ʻoe, e nehenehe pāʻatoʻa ai e ʻite iā ʻoe mata e mata. Tā mātou teie pure iā ʻoe i te iʻoa moʻa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene.